I le tala tuliloa, mai le whai unga tustusia al whaamsinonga maawalunga, Justice Royce Harrison. I le talo sanga toe ilo leo whaasanga ia Samuelu le au, Sivai Kepi Mamea, Lise Marie Schmidt, Whepulea I whaimata sua, li o whaatau malama awawa, ma la aulel mali e tōpla te vau Forsi Schmidt. O le mata upule sili el masina malmaya so talo na umo na laule I unga, a le whaamasinonga whaaitu malo. Ai whatu awhaila tul tal sanga toe ilo pole a pili a loia ia fui mono se fo ainu u. Matongia I whawhue Justice Harrison ina ua oane I le asol whaamsinonga mata uatu eleli ilo ia e ana le apili. Ele ai se whaatonunga aloa I o ia. Po se tusi pe tu ungutu atu fo I mai leo e toe apili il whai unga al whaamsinonga whai tu malo. Mata ua Justice Harrison ila na whai unga tustusia. Tu salava pe na iai se whaatonunga leo mo leli ilo ia ainu u. E na te whaalea o ngā ina laval tal sanga. Awai tu sai malvaenga tasi whawhitrol tu la fono, solinga tu la fono lua o ta siono. O le ofiso lo ia sili o iai le malo si anga. E whaia le whaai unga e whaatangai se apili whaasanga. I se whaai unga le whaamsinonga whaai tu malo. Mai le iai se apili al ofiso lo ia sili. Whaasanga i le whaai unga le mta upule ia aparila lua o luono. Malangolango ai e le whaamasino. Le tala le loia na tu lai mo swafa o ta wailunga. E le se anga wa afa tu la fono leo po se isi tu e vanga na il ofiso le loia sili e mawhai o na whaia se apili whaasanga i le whai unga le whaamsinonga whai tu malo. Wa fuai le whai unga e le talia talu le minga o le whaaslonga o ngā ruenga le whaamsinonga. Peitai, na watu fo e ainu u le isi tal sanga e ese mai I lalo le ingoa o le ala il pule rimoni a yafi e ilo ai le whai unga le ofiso le loia sili na te le talia toi ilo whai ungal whaamsinonga whai tu malo. Matalo sanga I le tu po le tu ono o ta wailunga I whaalea o ngā le nā talo sanga mai ale ala il pule. O ta walumanga o whaamsinonga o le talo sanga le nā ale ala il pule ua tu atu I le aso whao se tema. Aso wharai le talo se fulu li tai au ma ia ngata le se fulu I tu lau fola sanga aloia e peona polo ia e Justice Harrison. O whaia so suenga a leo I le maliu whaafua sa I o le li ia o ngā sfulima tau sanga o whalalili. Ai I le taunu unga o le tātou sa I li ngā wamawai. E le o mamau tu fo I le maliu whaafua sa I o le isi talavou o le itu malo lavalea. I le awala lava e tasi. O le itu malo le o whalalili o lo tele na asia e asia singa mai New Zealand ona o le avea to Tala o le mātango fie. O lona si o manga ma le leipu lea o ana atinae. Mo le saifua manuia o na tangata. Malato fsostoani atu ai fōi a inga Samoa ala iana I lava au whai ngā ringa whawai taimi o lo avatu I New Zealand. Peitai o le lua vai aso talua I le na malanga mai ai fōi sea o ngā mai New Zealand ma asia si atu I whale a lili. Mai sa mio fia whata si ai lava le li ua maliu ma se vai ngā o teine o lea o ngā masi mai ma moli mawina I pu ngā ata sa whaia. I tala mai tonu. O le li ia onga lea sa wha manatu atu ia I le mataisi ni o le fioanga. Le ese o tu maanga nu wha New Zealand, maanga nu wha Samoa, e pei o le aua le latalata pe papai le tama I le teine. Na o tātou whasilingia fo I le sunga atu manuvao pualele. O le sa avea mapule nu o poutasi whale alili. Pe iaiso na sila fia I le wha le tonu. O le maliu wha fuasa ia I Orlando wha le lei o sa Leilua. Masau atu manuvao. Na vaai I le atali I le vai aso talwai I le taimi na whaatala noa ai, ma le mataisi ni o lo lato nu. Peitai, e whaate ia umalato I le aluato le tala ua maliu. O se tūlanga I langona I le whaanoa noa, a wai maasani la fwoi o na aluato I poutasi le atali I lea. Ma e le ai se moni o whaasalaunga I lungo le fake page I le Facebook. O lo tua I ai, sona so tanga I le maliu o le atali e peon sa noa tu manvau. O le fionga le atu manvao e le o mamao tu foi o na whaalau I loa mai e le mtanga ruenga o leo le umane o le lato wasa whainga o le maota o le foi tamali I malona ainga ai le ini fuala au whaasaina na mawai. Vanga na tupe o le pisinisi o piliki, ma tupe o le pisinisi o popo masua whaatau mai, ma tupe o le pisinisi o talo whaatau. Le na mawai leo le maota mo lato ave umai le nātai au. Na moli ai tu manavao leo le whana ele I leisaneina.
ai avelo na tali I loka mawha o lima I ai leo, ai le ai fo I se fuala au wha saina na mawai, ele I whaia le wha masinonga o namta upe o mai nei. Peitai, o le maliu wha afua se I o le tama o ngā mai sa Leilua lea na sau noa tu manvau, e matua lea I lava sona so o tanga I le nafa le tonu, ai o wha mai senga ma wha ma whanwhananga, e fia wha o atu I mātua ma ainga wha noa, ona o le maliu wha afua se I ai o le atalii. Inisi o Tala ua si iti ai nei la asanga o le pule le leo la pisi ma o ta o le whaatafuna I tafa ingata. O le whaatafuna lea o lo wha o ngā iai ele o le tu malo o whaleata ma tau la mua ilo na minsta le fio ngā ale vena ale. O le mtanga ruenga o wha nā tura ma le si o manga le sauninga lea na tala alo iai le whaafonga o le masini e fua I uta ota e la fua I la uatu e loli ai o ta avale a inga. O le maita o le mtanga ruenga o le MNRE po le Ministry of Natural Resources and Environment ua CTI foi le tūlanga o lo whaafoe ai lea matawhaioi. I le whaamaumawina o le au whai o la pisi o le asam le aso ai o le telefoi o ota la uatu maona la sanga whaatupula ia. O se amana ia telele le soifua whaawa o Samoa molon si o manga o lo o apa mai e pel malo ia pani le tau la muai o lo na ofisa I Samoa le Chaika. I le whapaanga ma le SPREP, ai o isi whapaanga atina o lo o latou langolongoina le pūlea le leo la pisi Samoa. Tala turiloa o mai nei ua walu au kirikiti o le taamilsanga o le Measina Festival o luono le o whaamawina mo se tema. O le Measina Festival o le ingo fau leo le te wila, le ena sawai e mafuli lava hona sasa I le whaamanatuina o tū maanga nuu ai o Measina Samoa mai anamua. O ana siva, o ana tau mafa, o ta longa mana o loa ngosi. Ma whaawau mai ai lava le ta longa o le kirikiti Samoa. Ele I mawhai ona whaamuta ina ua ofi mai le kirikiti pālangi ma ave I ele whaataua. Peitai, o sao no le prestene o le asosi kirikiti Samoa, le sunga fiu siolo. O le asto na ia tai au e toi whelo I aita I o au le maketi sa le longa. Ma ta pena I lo le wha moe o le tamil sanga ia au kuso. Masa ili ele stampini o le Measina Festival ia se tema. O le whelo inga muli lea a kapiteni, o wala awai fo im kapiteni o isi awe fia whaulu. Ia li matamaita e awa iane le whaatulanga ina o le tamil sanga. Le whai ele maketi sa le longa il taewa tae au le tau leiva.